No nii, tere päevast! Hakkame siis vaatama Rapla maa meistrivõistluste discgolfi 2020 võistlust ja kommenteerimas siis mina, Jana Reier, ja minuga koos on Karl-Martin Marrandi, tere õhtust! Et lead card, teine ring, ja siit alustame kohe. Karl-Martin Marrandi läheb peale -10. Andres Pihel, kas siis esimese ringi tulemus -8. Sven Pajus siis esimese ringi tulemus -7. Ja Chris Oliver Maiberg esimese ringi tulemus -6. Siis peaks veel Jaanus Jõeveer olema meil siin. Ja tulemusega -6 siis samuti. Esimeseks rajaks on rada 1, par 485 meetrit. Siin ma ise viskan avaviske tuttu uue šerifiga ja maandub umbes 120 meetri peal. Ohtuleks siin rajal on vast jätada paremakäelise tagantkäe viske puhul vise natukene liiga kangeks, eks ta lõpetab vasaku loob ees või siis tõmbad julmalt üle ja lõpetad paremal pool loob ees. Aga siin juba teine vise järjest on ideaalse koha peal. Tundub, et mehed vist oskavad natukene seda asja. Distantsiga ka ilmselt vist väga mingit probleeme ei ole nagu näha. Jah, kõik mängijad, kes siin leaderpoolis on, viskavad suht mugavalt 110 meetrit ära. Näed, see siin natukene nüüd tuleb tagasi ilmselt. Ja ei mingit probleemi. Jah, suurepärased viis viset. Üks veel. Ja nagu sa ütlesid, ei mingeid probleeme. Et siin on nädalamängudel kõvasti nähtud, kuidas HB-d rünnatakse ikka päris olulisel määral. Oi, Jõever tegi väga hea lähenemise, umbes 110 meetri pealt. Ja tundub, et see on isegi grammi võrra lühike vist. Kõik ette järjest pandud, et mehed on suht võrdsete kätega. Siin jätab natukene Maiberg oma viske lühikeseks ja lõpetab suhteliselt kehva koha peal. Ja samuti ideaalne. No sulle on see kodurada, no sul peaks olema nüüd põhimõtteliselt kett kõlisema, aga no palju puudu jäänud, olin tegelikult päris hea vise. Ja ei mingit probleemi sukestel meestel sellises kohas puttida, et see vist oli natuke ringist väljas keselt. Siit Jõever jätab 8 pealt natuke lühikeseks, mina 6 peal peaks olema lihtne ära võtta, aga ei, ikkagi leaderpooli nerv on sees, Margit ka vaatab pead, ega siin ei ole kerge. Ülejäänud mehed vist on nii palju lähedal, et seal pole probleemi. Ja ei olegi midagi. Karl-Martin Marrandi läheb parriga edasi, Pihel kas võtab pördi, Pajus pördi, Maiberg pördi ja Jõever peab kas kahjuks parriga leppima. Nii, rada 2, 81 meetrit. Ohtudeks on tõmmata see pikaks või siis jätta vasakule poole kangeks. Aga siin näitab Pihel kas väga head viset ja tundub, et lõpetab seal 5 meetri peal. Ja siin vist ükski mees ei eksi ja kõik vist tõenäoliselt lähevad tagant käega ka, ma julgen arvata, et nii kõvad mängijad küll. Pajus tõmbab nüüd natukene üle, aga ma mäletan, et ta lõpetas 9 meetri peal, et kõik on ikkagi kontrolli all. Ja siin läks ka vist natukene üle või hakkas lõpuks tagasi tulema, et kaamera pildis polnud väga näha. Mina jätan nüüd madalaks, aga lõppes samuti hea koha peal see vise. Olin ringis sees. Ja veel Jõever. Oppa! Otse läbi metsa. Aga tundub, et on hea koha peal 12 meetrit. Paraku vist puu taga. Ja jätab kangeks. Puu segab siukse koha peal ikka päris palju tegelikult, et ei peagi konkreetselt ees olema. Ja hakkab juba pähe sulle nii jääda see puu, eks ole? No nii, ma jah, 9 poole peal. Ja viskan täitsa mööda. Tundub, et nagu meelega ootad tagumisi järgi endale,
et ma püüan jah põnevust nagu üleval hoida , et muidu on ju iga vaadata , kui üks mees jääb oma rada ära ja . no nüüd oli pisut õnnetu , et see oleks võinud küll sees olla , aga ketid ei olnud täna sõbrad ilmselt . aga jälle tehtud , pajus võtab jälle pördi ja . Rada kolm , siin on parema käe tagantkäe viskajale on ohuks jätta vasakule siia kuuskedesse kohe kinni see vise , siis juba suure tõenäosusega mängime nelja või siis tõmmata pikaks , kus on näha ka seal hoobe topib parem . ja ka sealt on siis tõenäoliselt neli käes , aga vise võiks olla sihuke kõrgem haiser ja siis sa oled juba ilusti korvi juures . Nägin siin nädalamängu raames , nägin paari siukest viset , mis läksid siukest suht kõrgelt ja ma olin täiesti veendunud , et see on nii sügaval metsas , kui olla võib , aga ära räägi , kõlistas ülevalt korvi kaant ja siin vist kõik mehed lähevad siukse suurema haiseriga , et no sul läks nüüd natukene vist vähekene nagu suure kaarega . Läks natuke suure kaarega jah , ja seda on pärast näha ka , kui ma putima hakkan , et ta läks pikale . Jõeveer üritab sind järgi teha , et aga vist on nii kange ketas , et tuleb ilusti tagasi sealt . opa , no hea run oli igal juhul , et . aitäh , aitäh . Neid näeb siin veel . ja siin on suhteliselt vaba , aga ilmselt hakkab ka vaikselt närv järgi jõudma meestele . no Jõeveer tubli . väga ilusti tuli see ketas tagasi ilmselt . opa , ja jällegist väike kuusk ees ja ei olegi rohkem vaja , et segab piisavalt palju seda nii-öelda vaadet korvile ja tegelikult kuidagi on sihik kohe paigast ära ja noh , siin nüüd vormistavad vist mehed oma parre praegu . ja jällegist kolmas rada ja siin näeme , et Pajus on parkinud ilusti korvi alla ja sealt tõstab ainult sisse oma kahe ja läheme edasi . Pajus on alustanud väga hästi , kolmest radast kolm võetud ja nagu naksti on marrandi käes . Rada neli , 77 meetrit . ohtudeks on jätta ise kangeks kohe ja lõpetada siin paremal pool võpsikus , sealt mängid juba kindlasti nelja . aga see vise oli ideaalne lihtsalt . augu ette ja sihuke eestkäija ohud on seal vist kõige rohkem , kui sa nagu siukse kalde peale maandud , et siis ta skip ab päris kaugele sinna taha tegelikult vahest , et sihuke tagantkäe üleminev on , kui seda ikka haldad , siis see on niisugune vähe turvalisem . nagu Pihel , kes praegu demonstreerib meile . see läks ilusti kõikidest vahedest läbi , mis pidi , et . ja väga harva nähtav eeskäivise Maibergi poolt . tema on selline mängija , kes mängib peamiselt ainult tagantkätt ja teeb seda väga hästi . ja sa võtad ka eestkäe siin ette . jah , see on Järta üks lihtsamaid radu , kus kindlasti tahad saada kahte , aga no ei ole nii lihtne midagi . sul vist keeras natukene väga vara sisse ka , et ilmselt vist seal päris põõsaste vahel kuskil , et . Pihelgas saab , oi , väga õnnetu , juba teine . jälle tuleb sihuke eestkäe ründav , aga nüüd vist oli ikka mingi segaja oli olemas seal kuskil tagapildil , et korvist ikka täiesti mööda . ei taha midagi pahasti öelda , et ise viskan  lähemaltki korvist täiesti mööda vahest , aga . ei , aitäh , aitäh . aga ei , kõiki neid ei saa sisse visata paraku , jah . kahjuks mitte . no õnneks 3 meetri pealt olen veel tugev . ja jälle , Pajus võtab pördi , Jõeveer võtab pördi , ülejäänud peavad kahjuks parriga leppima ja mis siin salata , neljas rada ja sul pole ühtegi pördit veel kirjas , et sa oled nagu juba loobunud sellest . ma tulin jah , võib-olla natukene puhkama siia , et aga nüüd on rada , mis juba segab kaarte . siin Pajus kohe näitab , mida teha ei tohi . jätab selle tagantkäe puhul lühikeseks vasakule ja siis suur kask nurga peal sööb selle viske lihtsalt endaga sisse . opa , ega see jõe oli ka väga lähedal tegelikult sellele . oli natukene õnne Jõeveeril jah . Pihelgas viskab siin midrange'i . ja ilusa kaarega . ja . Assa , kus veereb , kohe hoob ei poole  aga jääb seifi . Õnneks . see on jah , seal on nagu neid ohte , noh , olgugi , see tundub jube nagu selles mõttes lihtne rada , et vot see oli väga ilus lähenemine . võiks juba öelda lähenemine , et seal nagu enam teha pole mitte midagi . aga siin on jah , need oksad turritavad välja ja mis sa tegid ? ja jätsin samamoodi lühikeseks nagu Pajus , aga mul oli natuke rohkem õnne
ja siin juba kasutan shield'i, et lähene teeskäega rahulikult. Ei midagi rasket. Ja tagant OB ka juba seal vaikselt paistab, et aga... Aga jah, et need oksad rippuvad nii palju madalal seal, et ütleme, sükkest madalad haiserit on sükka väga raske, et peadki sükka väga kõrgelt mängima, et võimalikult lähedale korvile saada ja samas ei tohi nagu väga pikale minna, et seal kohe seal paremas servas paistab see männi tüvi, et seegi jääb nagu tegelikult võib pahandust tekitada, kui sinna vastu läheb vale nurga pealt, et... Ja väga hea run pihelgalt, kuid paraku natukene paremat müüd. Opa. No, minul oli lihtne parr. Ma juba tahtsin tegelikult üüda, et noh, pördi, aga nüüd tuli meelda, et sa seal tegelikult pusisid seal kase all tükka aega, et... Siin, mis tuleb ainult üks pördi selle mehe poolt, härra Maiberg võtab 3 meetri pealt lihtse pördi. Hea töö. Noh, spajus siis OB, et ainuksena sellest pundist, et isegi hästi tulite läbi sealt, et Maiberg võtab pördi ja üled peavad parriga leppima, et... Rada 6, peaaegu 100 meetrit. Ohtu läksin, et ta samamoodi liiga kangeks ei ketas, siis sa lõpetad vasakul pool võsas ja seal jällegi parri juba päästa on väga keeruline. Ja teine variant, mis võib juhtuda, on nagu siin praegu jõeväärelt, tundub, et läheb otse pikaks, aga ei pääse siiski kõikidest puudest, et seal samamoodi need puud jäävad ette ja võtavad su maha ja oleki 20 peal ja sealt juba pöördit on väga raske saada. Et siin mina kui algaja mängija siis mängin pisut lahjemate ketastega ja mis siin salata, aegajalt viskangi selle raja, noh, nagu sina praegu. Et natuke liiga otseks ja siis ongi pahandus käes juba paraku ja siin vist tundub, et läks ka liiga laialt praegu. Siin sa tahad ikkagi lõigata seda sisekurvi haiseris, siis oled sa kindlasti hea koha peal. Ja minul pole siin midagi muud teha kui lihtsalt visata väike turbo üle okste ja et saada putile. No umbes 6 meetri peal. Jah, noh, näeb vähemalt siin turbot ka, ütleme, Eesti tingimustes tavaliselt, see jääb ikka rohkem sinna Ameerika maale, et aga... Hea run, aga noh, jälle need samad puud, et kui see puu on ikka liiga lähedal, siis tegelikult segab piisavalt, et ka sellise tasemega mängijad, no nii, ülemine korvi jäär saab jälle valuga, aga sellise tasemega mängijad tegelikult, noh, võiks ju arvata, et ei sega, et minul kui algajal on muidugi hea vaadata, et ma pole ainus, kes neid puid pelgab seal. Ja siin nüüd sina võtsid siit parri, on ju. Ja Pajus on ka 4-5 meetri vise. Midagi raske. Vaata, Pajus võttis ka siit parri, me küll näeme kohe tulemusi, aga... Minu arust sai pöördi praegu ainult Maiberg. Nii on, 2 järjest. Ja jääb maha liidritest ainult 1 punktiga, et seis on väga põnev. Jah, et teise ringi punkti arvestuses on seal Pajusega 2 jagamas praegu esimest. Rada 7, 109 meetrit. Ideaalis võiks teha õrna Heiser flippi tagant käega. Ja nagu see hetkel näha on siit viske pealt, siis Maiberg viskab natukene pikaks, aga ideaalne vise. Ja Jõeväär keerab natukene. Oppa, väga hea feidiga ketas tundub olevat selline. 9 lõpuga olevat, jah. Ja pihelgas jätab natukene nõrgaks viske. See on tüüpiline koht, kus 80% inimestest lõpetavad. Jah, et muru on seal juba ära tallatud. Sinul oli käes, mis asi siis? Minul oli sisse mängitud Thunderbird ja tahan visata Heiser Flippi, mis välja ei tule, aga õnneks siin kodupuud aitavad mind natukene. Saan proovida putti. See tundub ka siuke vähe aeglasem ketas olevat vist. Aga laseb liiga kõrgalt selle välja praegu. Kannab hästi, kuid ja samamoodi jälle. Ja päris sügavale metsa läks ka, et... No nii, Jõeväärult siit ilus lähenemine. Pihelgas saab proovida umbes 18 pealt. Aga suhtes paremat mööda. Ei ole praegu hea seis pihelgasele putiga. Ei taha üldse minna. No nii. Siin vist väga muud teha polnudki. Katus on madal ja ega siin polegi mängi alla ja mine edasi, et... No, ma sain ka lõpuks metallili pihta, et hakkan juba soojaks saama. Jah, vaikselt. Mis see nüüd siis oli? See oli ju täiesti korvis juba, aga noh, heba on midagi teha pole, võtta oma pördi ja mine edasi, proovi ära unustada, et
et Jõeveer vormistab siin oma parri ära ilmselt. Nii on, sina vormistad ära. Oma parri, jah. Aga Maibergist on kahju tõesti, sest otse kümnes selleks putt. Ei olnud isegi tugev putt ja lihtsalt sülitas välja. Sest tundub, et vist hetkel mängijatele kõige raskem rada, et keegi siit pördiga läbi kahjuks ei tulnud. Rada 8, 110 meetrit, ideaalis võiks visata eeskäega seda. Aga kui eeskäe vise väga hea pole, siis viskavad paljud mängijad nii nagu Kris praegu meile näitab. Ja lõpetab peaaegu ideaalse koha peal. See suur mänd, mis seal paremal nüüd näha oli, et seal korv asetsub. No see nüüd oli natuke liiga kange ketas vist, et kuigi seal taga on ka üks tunnel, mida võib proovida, aga noh, siis sa pead ikka seal kohalik inimene olema ilmselt. Pihel kas viskab tagant käega, tundub, et FT-d ja see lõpetab pin high, aga natukene liik kaugel umbes 20 meetri peal. Mina siin viskan ees kätt šeriffi. Keerab natuke ilusti üle. Ja... No selline pisut, rahuldav vise. Pisut lühike vist, aga seal ma arvan on nii palju sellest vaba ruumi, et kui puud väga ei sega, et võiks tegelikult täitsa proovida. Ja samat moodi väga ilusti keerab pajusel üle see ketas ja ka nagu pisut lühike vähemalt kaamerapildi järgi, aga eks seal kohe koha peal näha ole. Jõeveerel on umbes 40 meetrit minna, ees käega haiser. Ja tundub, et jõudis kohale siit kaamerapildist. No nii, nüüd tuleb sõike pikem run, et... No kas saab selle korgi lahti? Ei, pisut mööda, aga kõrgus oli vist tundus päris hea olevat. No nii, sinu... Mul on umbes 10 meetrit. Ja ei mingit muret. Või noh, mis no. Me nüüd ütleme, et mures ei ole siin juba piisavalt. Jah, esimene õnnestumine ütleme nii siis. Et alles 8. rajal sain ennast käima. Maibergil vist eelmine korv veel segas natukene, et oli sõike pinget hoidis peal. No, pajus muidugi ei lase ennast sinne häirida puudest. Võtab ka pöördi. Jõeveerel. Sama koht. Aga vist on natukene kehvem putter. Jah, ega see kettad loevad ka väga palju, et kust poes sa need ostnud oled. Et päris nii see ei ole, et võtad üks kõik kust kette ja lähed ja viskad, et siin isegi vaadanud osadel meestel lihtsalt kettad lendavad paremini ja otsemini ja täpsemini ja teistel lihtsalt ei lenda ja ongi nii, et ilmselt loeb, kus sa need ostnud oled. Niis, pajus tuleb läbi pördiga, marrandi tuleb läbi pördiga ja siis kes seal siis pihelgas võttis vist paugi või? Nii, ma viskan rajal 9, mis on oma... Jõeveer võits paugi, mitte pihelgas, vabandust. Siin oma kerguselt siis... Teisel kohal, et on peaaegu kõige kergem rada, et see on kindlasti rada, kus tahetakse pöördit võtta, ohtureks on jätta see võtta niimoodi lõigata sise kurvi liialt palju, siis ta ei jõua lihtsalt kohale või siis jätta otseks ta. Olen näinud, et väga paljud kasutavad siin tegelikult teist kätt, mis tundub, et ei ole kõige parem, et see tagant käe üle minev on sõike nagu ilmselt kõige parem vise siin, aga noh, kontrollima pead ikka väga hästi oma kettaid, et eeskäega võibolla ei saa nii lähedale korvile, kui saaks tagant käega, aga eeskäega sa kindlasti võtad mängust ära poogi, ma arvan. Et selline... Et turvalisem oleks... Turvalisem vise, jah. Nii, Jõeveer läheb siin ka väga, väga ääre lähedalt ja ilmselt on seal probleemide otsas pärast. Pajus kasutab oma usaldusväärsed keiterid siin ja ideaalne lähenemine. Ja et posti puruksi teinud. Nii, Jõeveer siis eelmise raja poogi ilmselt. Oli vist eelmisel rajal Jõeveerul poogi, ma julgen arvata. Aga... Minul umbes 13 meetrit. Ja olemas. Väga tubli. Aitäh. Siin on järgmine mees, kes proovib siin järgi teha. Ai. No natukene kipub puudu jääma pihelgesel. Maiberg. No siin on täpselt sama, mis me siin juba paaril rajal oleme siin maininud, et natukene oksa on ees ja tegelikult sellest täitsa piisab, et see sihik on paigast ära. Jah, Maibergil kindlasti natukene kummitab peas ka rada 7 spit-out, et on raske niimoodi ennast kohe rütmis tagasi leida, et läheb natukene aega. Jah.
ja sa oled ainukene, kes siit pördi võttis. No siin ilmselt on muidugi koduraja eelis ka, ma julgen arvata, et sa saad seda siin peaaegu iga päev, nii kui sul soovi tuleb tulla siia 9. taguma ja olen siin mõned korrad ka näinud siin. Aga rada 10. Rada 10, see on kõige järgem rada. Ja siin on ohtudeks jätta see, nagu ma praegu ise olen pettunud, et läheb liiga vara paremale. See on OB, mis kuhu mina õnneks ei jõudnud. Küll aga sa tahaks ikkagi 75 meetrise rajal olla natuke lähemal kui 10 meetrit. Ja seal viimaste hoolduste käigus sai jäetud sinna üks palk tegelikult, mis kui see ketas madalalt läheb, seda natukene kaitseb, et see OB-sse päris ei jõua, aga noh, kui ta kõrgelt sealt välja viskab, siis on opa, kas see oli nüüd pargitud? See oli pargitud, jah. Mees saab ise ka aru, et läks natukene, läks hästi, et vise ei olnud päris nii hea. Jah, et noh, siin ilmselt oli natukene seda metsaõnne ka, et ja samat moodi natukene keerab üle, et siin on aga õnneks metsaõitab. Ja Jõever näitab, kuidas seda viset tuleb sooritada. Suurepärane vise. Opa, sealt vist väga palju enam puudu jäänud, et oleks selle täitsa hole in one'i ära võtnud. Ja Pihelga seal jällegi suurepärane katse, kuid jällegi ei leia oma teed korvise. Ta lendab see ketas jube puhtalt käest välja, mõnus on vaadata kohe. Seal noortematel mängijatel on kindlasti palju õppida. Jälle üla raudsab natukene valu ja sinu kord siis. 10 meetrit umbes. Opa, ei mingit probleeme. See on juba kolmas järjest või? Kolmas järjest, jah, sain soojaks. No jah, et nüüd aitab, et akent hoitud lahti küll siin, et teised mehed oleks võinud järgi võtta selle ajaga. Ja võibolla olekski paras siit üle vaadata, et mis meil praegu see front 10 on, et sina oled miinus 13 peal, Pajus miinus 11, Maiberg miinus 10, Jõever miinus 8, tagant on veel tulemas meil siis Pihelgas miinus 9, Kurn miinus 9, Sale on miinus 9, Kaspar Sales on ka siis Easy Fouri klubi liige ja Jäätma ka veel miinus 9, et sealt on päris mitu meest veel tagant poolt tulemas, et ega sul vist eksimisruumi siin ei ole ja järgmine rada. Ja rada 11, eeske rada, kui tuleb saada 70 meetrit otse, siis paremale 15-20 meetrit ja jälle väike jõnks vasakule. Või see viskad nii, nagu viskab Maiberg, et tahab teha sellist fleksi, kus lõpp oleks ketal kange, et saaks auku sisse tagasi ennast. See, noh, ütleme, kui ikka pördit lähed ründama, siis ilmselt see nii-öelda ülemineva kettaga on selline ainukene võimalus seda nagu teha, ütleme, kindla peale, aga noh, jällegist pead suutma kontrollida. Ja siit tuleb selline putteri vise, mis jääb natukene liiga otseks vist ja lõpetab selle ees võsaset. Mhm. Ja tundub väga hea joonulevõtt. No julgen arvata, et see vist on suhteliselt seal kui mitte päris kohal siis augu ees, et Jõever näitab, miks ta on liiderkaardis, väga hea approachit 25 meetri pealt suhteliselt ebamugavast kohast. Siin väike jumput ja samat moodi kenasti pargitud. Sven jättis enda avapiske pikaks ja nüüd tuleb lihtsalt läheneda, proovida kahjuks ei saa. Noh, õnne võib vahest olla, et siin on mul 14 meetri vise. Eeskäega sinna tavaliselt jõutaksegi ja rohkem ma siit omale ei paku, kui ainult võimalust kahte võtta. Ja võimalus sulle ka anti. Rada muidugi ei taha sillega leppida, et üritab sind veel kummuli visata ennem korvini jõudmist. Ja Maiberg tahab patsu lüüa, aga saab kätte ikka. Ma peab jätsin mehe ootama sinna. Ei ole hullum. Eks kõik saavad arvu, et siin liitkaardis ja kaamera vuriseb kõrval, et siin on nagu pinged kõigil üleval. Ja Andreas sai oma tagant käe viskega meetri peale põhimõtteliselt suurepärane tulemuse. Võttis oma teise vördi sellelt ringilt. No ilmselgelt mehed teavad ja tunnevad oma kätteid. Rada 12. Rada 12 on raskuse poolest peaaegu, et kõige raskem, et üks rada on veel raskem temast ja siin on ainult üks variant minu arust, et jõuda konkreetselt korvi alle ja see on tagant käega. Praegu minu vise ei natukene madalaks, aga äkki näitab Andreas, kuidas seda viset õigesti sooritada. Võt kõrgus on hea.
tundus, et natukene pikaks vähemalt kaamera järgi, et seal üsna seal metsaservas oli, aga kui ta nüüd tagasi tulema ei hakanud see ketas, et siis ilmselt on päris mugava koha peal, et... Aga see on nüüd ka rada, kus võibolla ei ole mõistlik igapäev rünnata, et väga lihtne on jätta ennast otseks see visele ja siis oled võtmas omale kindlalt nelja, nagu praegu Jaanus paraku teeb, mis ka poob eesse. Jah, et see otse OB seal, noh, eestkäega ise olen proovinud korduvalt ja pajus muidugi läheb siit nüüd väga ilusa kaarega. Ja tundus, et sükke hea vise, et sa ka väga selle järritunud, ma vaatsin, et see mind oli spotteriks pandud, et... Aga eest käega on jah, ütleme, selles mõttes ise olen proovinud siin erinevate ketastega, et kui tahad natukene seda distantsiga saada, siis ta ikka vägisi kipub seal pikaks minema. Kas pajus oli nüüd OBS siin või? Pajus ei olnud minu arust OBS, napilt. Suht seal lähedal on, et ja siit jälle üks väike run. Noh, ütleme nii, et proovima peab. Et siuksed mehed ilmselt ei jäta seda rannimata, kui on võimalus rannida. Siin Maiber 14 pealt. Ja mõju ketas oli kohe tema ees ja saan sama kauguselt proovida. Opa! Ja kukuvad sisse. Hea oli mängida. No need on, mis sa võtsid nüüd lõpuks välja need kettad, mis on ostetud sellest poest, mis lõpetavad korvis ja ongi selle lepinguga ostetud, et... Jaa, selle mõttes jah, tuleb ikka mõelda, kui sa neid ostad, et ei, ma ütlen igalt poolt ei saa võtta neid. No ise olen Pärnust ostnud kettaid ja ei tee seda, mida vaatan, kui mehed ostavad Tallinnas saad kassipoest, et kettad teevad hoopis teisi asju, et noh, siukeste nii-öelda kauguste pealt vist ei ole vaja seal kedagi eksima sundida, aga Pihelgas OBS olnud ja Jõever OBS olnud, et pajusel vist läks hästi, et oli ka üsna lähedal seal. Ja nüüd järta raja või selle ringi siis kõige raskem rada. Rada 13, 76 meetrit, see on Hasart saarega. Ja see saar on küllaltki suur, aga paraku väga paljud ei leidnud oma teed sinna. Sinul jäi nüüd see kord saarele, ma vaatsin vist või? Minul jäi saarele, jah, umbes 8 meetri peale. See nüüd ilmselt on ka saarele, et siin enam probleemi pole ja meetri peale. Kaks head visat, jah, see oli ideaalne juba. Nii. Pajus näitab siin ai, aga ka väga hea vise. Kõrgused asja tead, aga natukene vist lühikeseks jäi nüüd. Pihegas peale eelmise raja OB-t nüüd jätab veits laiaks ja saab kohe karistada. Ja Jõever tunneb ilmselt asja, et ka suhteliselt ilusti seal saarel ja pole väga kaugel korvist. Ja nüüd... Päris keeruline koht on siin Andreasel. Aga tuleb kenasti toime, sealt vasti juba putib ära. Opa, korv tahab natuke vastu hakata, aga siukestele ketastele ikka on raske vastu hakata, mis nii otsa sisse lendavad. Et... Pihelgas päästab oma nelja. Väga hästi. Sven võtab kindlalt kahe. Ja seega see oli ka siuke suhteliselt serva peal, et ega seal tegelikult nalja polnud, et suts veel ja oleks selle välja sülitanud. Ja mul ka siin samamoodi lihtne kaks. Noh, ma ei tea, me vist sinu pöördis ei hakka enam kokku lugema, et see läheb juba liiga suureks see kogu arv, et Maiberg siis tuleb ka pöördiga läbi väga hea vise kõikidel meestel. Andres Pihelgas ainukene, kes siis saarele ei mahtunud see kord. Ja see on nüüd esimene uus rada meie pargis, 13A, 71 meetrit, suhteliselt lihtne eeskäepõks. Jah, ega sinu viskeid vaadates siis jah, ega siin väga nagu mingit raskusteid. Aga kui juba tagant käega võid viskama, siis ta on kindlasti väljakutse, siis ees selles koridoris on kohe vasakul pool ripuvad oksad ja need mentaalselt segavad kindlasti su viset. Kuigi nad võibolla etteni väga jääga, aga hakkavad... Samamoodi siin segama nagu puttimisel mõni puukene. Ise oleks hea meelega tahtnud näha, et see tiiala oleks veel natuke taga... No siin jääb nüüd natukene Jõeveerul vähe madalaks, aga jah, et see tiiala oleks natuke tagapool, et see tunnel oleks rohkem hakkanud nagu mängima. Aga nähtavasti pole vaja, et mängib ka sellise koha peal, et esimene mees, kes siis tunnelist läbi ei mahtunud. Ja siit sõike kerge eest käe põks, natukene liiga kange ketas. Jah, see jääb umbes 15 peale. Nii,
no siin vist oli mingisugune pinge praegu sees, et ei keskendunud ilmselt piisavalt palju sellele viskele. No jälle korralik üritus, kuid natukene jälle mööda. Maiberg umbes 12 pealt. Opa, ka päris hea rand tegelikult, et noh, muidugi oleks võinud sisse minna, et Maiberg on auga ära teeninud selle hea nii-öelda puti, aga kahjuks ei ole vist veel õnnestunud siin. Assa jama küll. Seal ma julgen arvata, et ka pidi midagi ette jääma, et muidu ilmselt ei oleks sellist viga juhtunud. No nii, meie lippupoiss ka kõnnib teiega siin. Andres Post, kes siis ise pidi kahjuks võistlustelt nüüd kõrvale jääma väikse vigastuse tõttu ja näost on näha, et poiss on natuke pettunud ja järgmine rada number 14. Par 3, 80 meetrit. Tõenäoliselt kõige parem viis kohal jõudmiseks on eeskäiv ise. Aga see on sõrk kahtlane rada, et viskad hea viske, oled kaugel, viskad keha viske, oled lähedal. Ma olen 3 aastat seda rada mänginud ja ikka veel ei saa aru, mis sellel rajal tegema peab. Ma võin sulle öelda, mis sellel rajal tegema peab, et otsi endale ketas, mis on ikka hea tagantke ketas, mis kenasti üle läheb ja jääbki minema. Neid müüakse seal Pärnuse? Neid on Pärnus müüa, jah. Või siis võtad poisi kotist, et see on ka üks variant. Aga jah, et sõike ise olen vaadanud, et tagant käega olen natukene lähemal eest käsi, seal need eest 2 kaske on tegelikult natukene segavad seda liini, et sa ei saa seda piisavalt teravaks ja siis ta paraku kukubki sinna kivi juurde, muidugi mis on noh, sõike 10 meetrit, võtub tagant käsi, vaatame, kas leiab mu teooriaga kinnitust. Ja tundub, et leiab. Natukene vist läks liiga ütleme vara sisse, et natuke kaugemalt oleks minna. Aga tundub, et on selle kohale, 3 meetri peal. Opsti! Ja nüüd Maiberg teeb väga hea puti kaugelt. Sul on seal paras mets ees. Kui ma selle viske ära sooritsin, siis ma mäletan, et tundus kindlasti on kohal ja näe. Ideaalne vise ja jällegi kuskil kinni. Ja Pajus kaasutab kohe võimaluse ära, kui ma eksin. Nii nagu õiges kordimes tegema peab. No nii, ja siit on see tagant käe. Okei, no see ketas ilmselt oli ka Pärnust ostetud, millega ta nüüd puttima läks, et aga jah, et selle kauguse pealt oleks võinud ära puttida ja mehe näost on ka näha, et ei ole väga rahul selle tulemusega. Järgme rada 15. Rada 15 saab rünnata 2 moodi seda, nii nagu Sven meile näitab eestkäega, teed väikse fleksi. Ainukeseks ohuks on see, et sa jätad selle paremale poole liiga kangeks. Siin teine variant siis ründamiseks on nii nagu Krist näitab, viskad tagant käega võimalikult laialt, et ta skipiks korvi alla. Aga samamoodi tuleb see parem määr mängu, mis on OB. Jah, et sõike eestkäe ise kasutan sellel rajal ka pigem, sõikest eestkäe viset piisavalt kõrge. Nüüd sa kohe demonstreerid seda. Ja paraku tuleb leppida selle päeva esimese poogiga. Opa, OB-s selleks see ketas sul, et liiga kange kettega, ilmselt seal Tallinnas müüakse ka need sõikest kangemeid ketteid, aga jah, et sõike piisavalt kõrge ja sõike, noh, natuke võiks see ketas ikkagi tagasi tulla, et kui see eest käega jääb seal, noh, üle minema, et siis ta lõpetab samamoodi seal suhteliselt tihedas põõses, aga siin sõike pikem run. No siin oli praegu Andrasel õnne, et ei läinud OB-sse, et noh, mina saan siin 3. korda võlevalt eest kätt proovida. Ai, aga noh, jällegist tuleb tunnistada, et sõike hea ja julge lähenemine, et olen vaadanud Maibergil sõike jump putti, kui ta teeb, et sõike kuidagi väga armsalt paneb oma kannat kokku ja sõike nagu väike hiire hüppe tuleb, et noh, tervitused Maibergile muidugi siit kohalt, et aga tundub, et toimib, sest eelmisel rajal võitis ära, eks ole? Jah. No Pajusel läks nüüd see, Pajus viskas ka eestkätt sealt vist ja läks pisut pikaks, et see on ka sõike, kui sa lähed fairwayga või driveriga seal proovima, et see endel on kombeks nagu pikaks minna, et pigem võibolla sõike midar oleks võibolla parem ketas siin, aga noh, nii kõvad mängijad, et noh, ilmselt mina harrastajana ei pea nendel ette ütlema, mida nad peaksid kasutama siin. No mulle kulub ära see paar head sõna, nagu näed, siis ainukesena võitsin siit 4.
aga suhteliselt üllatav, et mitte keegi võtnud siit pöördit, et üks lühemaid radu ja väga straightforward. Ja järgmine rada. Rada 16, 102 meetrit ja Sven viskab esimesena. See on nüüd siin, ma igaks juhuks pean ära mainima, et siin on ka ennem korv on selline OB ala ja muidugi seal tagavool on võimalik OB-sse visata ja see ainukene selle järta siis nii-öelda tõstetud korv, et tekitaks mängijatele pisut põnevust ja siin on nüüd väga ilusa joonega läheb, et kas jõudis üle OB serva? See jõudis sisse, jah. Siis on super, et siis... Kõige napimalt. Ja siin Jõever jätab selle liiga sisse. Et jah, seal esimesed männid tulevad tegelikult sõike otse liinile üsna ette, et... Ja nüüd lõikab samamoodi Andres liiga palju ja see tõenäoliselt lõpetab vasakul pool OB-s. Jah, et seal kahjuks on see, kui ikka kange kettega lähed, on see OB lähedal ja sinul on suht sõike ilus suur pikk joon. No väga hea vise. Sõikest asja tahati näha. Muidugi seal on ka, ütleme, sõike 3-4 meetri putt on juba üsna selline julgeks väita, et sõike ohtlik natukene, et... Kas see puudutas nüüd seda tõstet või? Jaa, see läks vastu posti. Ja siin pihel, kes näitab, kuidas puttima peab. Opa! Suure pärane. Julged mehed. Kas Pajus suudab sama teha? No tahet oli näha. Tahet oli näha, jah, aga natukene vist jäi vähe nõrgaks. Ja on näha, Kris võtab siit kindla kahe. Maandus seal ilusti seifis. Nii Svenil 5 meetri pealt. Vastu tuul. Ja tuul tegi eradele siin paraku. Ja ma nüüd olen viskamas kohe peale Svenni vabandust. Ja jõudsin tükk aega mõelda selle tuule peale. Ja mis ma välja mõtlesin? Siukse viske. Panen samasuguse plähmaka sinna. See on hea. No ütleme selles suhtes, et kindlasti siuksed harrastajatele meeldib vaadata, kui ka siuksed vähe paremad mängijad eksivad, et siis see annab nagu meile jõudu ja tahtmist, et tulla nädala mängudele ja proovida teile ikka kott pähe tõmmata. Nii, rasa 17, par 3, 90 meetrit. Kõigil mängumeestele peaks olema see lihtne tagant käe haiseri vise. Aga siin on omad ohud, et nagu praegu, kes viskas esimesena, oli Kris. Ta vist jätis lühikeseks, et see on üks variant, mis juhtuda võib. No siin näitab Andreas, kuidas... Kas see puudutas praegu korvi või? Mingi kõlk seal käis, et mulle tundub, et see puudutas korvi, et võiks öelda, et peaaegu ideaalne. Ainult, et nüüd sai väikse sõikse ebasõbraliku rolli sealt ära, et... No suurepärane vise. Ja jälle rolle. Aga tundub, et jääb piisavalt lähedal ikka. Ma tahaks loota. Muidugi siin on... Me oleme mõne kaadri pealt näinud, et mehed suudavad ka 3 meetri pealt tegelikult seda rauda kõlistada. Ja see on viga, mida ma ainukesena ütlen, et ära jumal eest teed, ära jäte lühikeseks ja seda sa kohe teed. Siin veel oli selline mõte, et eelmisel rajal oma pöördit ära võtnud, et ära nüüd viga teed, muidu läheb see edu ka siin käest ära. See koht, kus nüüd praegu Pajuse ketas maandus on selline ka tegelikult sa oled piisavalt lähedal, et võiks nagu ära võtta, aga ja Maiberg viskab vähe, selline lihtsalt alla vise, et jah, et selle Pajuse viskel, et aga samat moodi need kuuse oksad tulevad ikka tegelikult väga mängu seal ja seal nagu väga sellest vaba auku nagu ei ole ja noh, siin oli ka näha, et siin takistus oli olemas. Nii. Ja opa. Siit hakkavad mängumehed kette kõlistama kohe. No nii, mehed, kes tegid head trailt, saavad ka tasustatud ilusti. Võtavad ilusti kahe. Sa vist ilmselt siin pidid ka leppima nüüd. Ja liider kolmiks siis võtavad kõik parrid, jah. Jah, aga ei, tubli tulemus ja jälle üks poogivaba rada mängitud ja 17A. Mis on ka uusi see rada. Par 3, 62 meetrit. Siin viskavad enamus mängijad tagant kätt. Aga see on väga ohtlik, sest see OB joon seal tuleb, see tuleb täiesti tiialani välja, et kui sa nüüd lähed natukene suurema haiserkaarega, siin nagu Jõever näitab, et kui ta poleks sisse tagasi tulnud kiivi ja oleks üle leinud, siis viskab põhimõtteliselt samas kohast oma kolmandat viset. Et mulle meeldib siin rajal läheneda hoopis teistmoodi. Minu ajaks on see kindel eeskäe rada, mille jaoks seda OB-d üldse mängu tuua. Viska sinna ja...
mina proovisin oma ringi ajal samamoodi mängida kindlalt nii-öelda eest kätt seda ja jõudsin OB-sse esimese ringi ajal. Teise ringi ajal mõtlesin, et see on kindlalt tagantkäe rada ja jõudsin OB-sse. Et selles suhtes ei ole vahet, kui sa ikka seda nii-öelda oma koridori ei taba, siis sa oled OB-s nagu igal juhul või siis väga kaugel sellest korvist seal kuskil all, nagu praegu Maiberg meile näitab. Ja see on no, sõike päris... Väga raske putt. Õnneks jääb safe. Ja. Et seal kui rollima hakkab, siis ega see... Õnneks on muru siin üsna pikaks jäetud. Et... Ja siin muidugi pajus näitab, et asja tuleb ikka mõista, mis teed. Mm-hmm. Mul endal on 4 meetri pealt risk. Lihtne võtta pöördit, jah. Et jah, siin nagu väga vist Maiberg... Maiberg vist vormistas oma parri sinna. Mm-hmm. Ja Jõever samamoodi. Et jah, et kui rollima hakkab, et seda võib ikka rollida päris kaugele. Kas siin võeti ka vist meie meistrivõistluste suurimad skoorid või? Vist oli küll jah, ma nüüd praegu andmeid päris täpselt ei tea, aga need saaks kindlasti järgi kontrollida. Et jah, et seal meil siin mõned mängumehed ikka võtsid päris korralike skoore, et kas see oli äkki 8 vist või? Mm-hmm. See on juba muljetavad või? Ja meie viimane rada, rada 18, par 4, oli vist 184 meetrit. Ma mängin kõrget flat to hyzer liini ja üritan maandada vanakurve asukoha peal. Ja sealt on juba lihtne põks alla visata. Ise mängin rohkem siit keskelt läbi, aga siit ma julgen arvata, et siin vist kõik mehed proovivad ikka sealt üle puude minna. Üle puude lihtsalt võtad selle ohu välja, eks ole, et sa ei jäta siia ette lühikeseks. Noh, eeldus sel juhul peab olema, et sa viskad puudeni välja. Et... ja näe siin, võt sellest ma räägingi, et ja, lähed seda auku ründama ja siis lõpetad kuskil võsas. Jah, et selline madal vise selle ohu küll toob mängu, seda ma pean tunnistama, aga kõrgemalt lihtsalt ei suuda. Noh, see on selline suhteliselt minu meelest ideaali lähedane vise, et kuigi kui nüüd, kui see ketas lõpuks kangeks jääb, siis ta satub ka sinna ikka päris kohati päris tihedasse võpsikusse. See peaks olema juba kolmas vise, kui ma ei eksi. Mitte teine. Okei. Okay. Siin on siis Maiberg, teeb oma lähenemiskatse. Ja suht okei koha peal ilmselt nende meeste jaoks. Et. Ja pajus siit. Pajus on siit lihtne alla visata, ma arvan. Aga ikkagi siuksed väiksed madalad puud ja tegelikult noh, ei sega muidugi siukseid mehi, aga endale pakuvad küll natuke niisugust häirimist, et ja sa lähed siit eestkäega. Eestkäe zooniga, jah, umbes 60 meetrit, mitte rohkem. Nii, ja siin on siis vähe ranni üritus. See on ta parri päästmis vise minu arust. Ja kahjuks peab alla vanduma. Jõever proovib ilmselt ka vähe pikemalt siis. Mm-hmm, pöördi. Kas tuleb? Ai, liin oli hea, aga natukene jäi lühikeseks, et jõudis ennem korvi ära feidida. Et... No, Maiberg 4 meetri pealt kindel 2, vabandust 3. Jah, et see on par 4 meil sellest aastast alates. Mm-hmm. Ja sealt vist tõeti poogiputt ära, Jõever vist vormistab oma parri. Ja Sven lubas mulle spordimeelikult võidu viset viimasena sooritada, et aitäh sulle, Sven. Kõik parrid ja pöördid ainult, et ei ole mingit paugit siin mängus. Ja super, tegid ära, kuidas endal tunne on? Ma arvan, et küll, jah. Et, järgmine aasta uuesti. Järgmine aasta uuesti, loodan, et järgmine aasta toimuvad need Pirgus ja Kohilas, et pole seal ammu mänginud. Et... Pirgus või Kohilas? Mäletan, et 3 aastat tagasi olid Pirgus ja Kohilas, et no, tahaks oma meistriliitlik kaitsta, nii et ootan huviga, et teised tuleksid uuesti paremate oskustega peale ja annaksid mulle hea lahingu. Aga aitäh vaatamast ja kohtume rajal! Olgu, nägemist!